Indian gamsunga tobacco lam toh kisai, biri, khaini, talab, sikhar adang dang ho akikham jeh in adeh a khamna thei ne ho hin gentheina nasatah in atolo tauvin ahi. Hiche akikham vanga chun akipum mu lou, ahilouleh apum bei a bei jing hilou. Tua jong dukan a jong kimu tho, ahivanga Indian akham ahi. Akham vanga chu akham jou lou tobanga kilang ahi. Ahileh, hiche chungchang a hin tuni khoa houlimna ana nei diu ahin. Indian sunga hitobang khamna thei lah hiche thil le lo man kikalsah thu ahin, i Christian hinkho toh tuni khoa hi ina vetkah diuvin ikitem nom uvin ahi. Hiche chungchang a hi nangin jong nana jahdoh kha maithei ahin, ajeh chu hiche hi khamna thei tobacco jat chom chom ho hi ipi dia kikham ham iti a le hin, Indian khosung ahilouleh Indian vengsung, Indian gamsunga hi cancer nat jat chom chom, natna jat chom chom hi tampi tah akimudoh in, hiche hi doctor miching mithem hon aveuvin ahileh atamjo hi tobacco neh a kon khamna thei, khaini jat chom chom, biri jat chom chom akichep ma akineh a kon ahi ti hi ahi. Hiche jeh a hi lamkai hon hiche akham hi mi muda akham hipon, gamsung le mipite kivenbit jouna dinga akham ahi dan chu asei uvin ahi, akimu thei in ahi. Hiche sikhar biri hi tuchan geiya chu kimu ahi. Sikhar jong tilai a chu talab sikhar kiti ho hi 10 a ana kichoh ahi. Ati a kum kum a hung che tou pa 30, 50, 70 chan a hin pha a. Tua hi alhangpi a mun khat dukan a chu 100 a kijoh a, kon khat dukan a chu 150 a joh a, kon khat dukan a 120 a kijoh a, hitia hi a rate in nasatah a sang cheh, sang cheh, sang cheh jing ahitan ahi. Nikho khat sunga talab bom khat na kipha jou lou mi kium kit ahi. Hiche chu aneh hat ho chun bom li chang, bom thum chang aneh chai u ahin. Hiche chu iga gel a le nikho khat na sum asuhlut chu pha maimai hilou ding ahi. Hiche sum suhlut na chun inchen semna ahilou jat chom chom bolna in mang henlang ama dinga ichan gei ham khat na khangtou ding ahi. Ahinla, hiche sikhar, biri, khaini jeh in sum tamtah tah iseng jiuvin ahi. Ahileh, hiche hi mi tampin damna dinga kikham ahin, mi tampi hinkho huhdohna kikham ahi ti helou helin, kon khat chu alung ahang loi, ipi bol loi tampi aum kit in ahi. Hiche sikhar hi 1970 vel a chu India a hi ana um pan ahitan. Hiche masang chu ana um maithei, hijongle record in athah pen a abol chu hiche chu ahi. Chuteng tah jongle, hiche lam toh kisai a hi 2011 a jong chu Food Safety and Standards Authority of India, FSSAI in hiche khamna thei ho hi ana kham u ahi. Hiche laitah chu Maharashtra, Kerala, West Bengal chule adang dang ho a hi ana ha kham u ahi. Chuteng tah jongle Global Adult Tobacco Survey, GATS hon jong 2016 a kona 17, hiche sung, hiche a chun amahon ana seina uva chun, hiche khamna thei neh hi mihem 267 million people ahi atiuvin ahi. Hiche kum ni sunga chu nisa neh chu mi hijat chu aphah jou. Hiche a thi jong chu sim jou jai hilou ahi. Tuchung athah beh a hi mi tampin ahin nehdoh a hung kipan kit. Hiche khamna thei kikham hi tuchung seh ahipon, achesa phat na nasatah a ana kikham jing khat, akikham jou lou khat ahi tin jong asei in ahi. Chuteng tah jongle, hiche 2016 le 17 kum a, hiche khamna thei neh chu pasal hi 42.4% ho ana hi jouvin, chuteng tah le numei hi 14.2% ho ana hi jouvin ahi. Chuteng tah jongle hiche highest tobacco aneh hat pen a hi North East gam a sei dinga Mizoram jong kijao ahi. Gam dang dang hihen lang hijongle pha ding, eiho society sung kah gah hi kit ahi. Ani, hiche Mizoram a chu 73% in hiche ana neh ahi. Chuteng tah le a second na a chu Manipur gamsung hi ahi kit in ahi. Manipur gamsunga chu 58% in ana neh jou ahi tin record in akipen ahi. North East gam a dinga chu Mizoram le Manipur chu ahi pen tan ahi. Lowest ti chu lowest rate a hi Punjab khopi khu, Punjab city ana hi in, hichea chu 13% pasal ahin, 4% hi numei in ana neh jou ahi dan akisei in ahi. Hiche chu sikhar chungchang, ahilou a tobacco chungchang, khamthei kibol chungchang isei diu ahi jeh a chu neokhat record um ho chu iga phah pou ahi in. Tulai in mi tampi in sikhar, biri, talab, khaini jat chom chom hi ane tahtah ahi ne ho chun tua hi angol jou lou ahi tan. Konkhat chu athipi jong um e. Konkhat chu anao neina kisuhboi leu jong um ahi. Konkhat chu inchen, in gap lha jong kium da lou ahi. Konkhat chu jan a imut ding kon le aneh louva le imu thei mong mong lou ti vel jong um kit ahi. Hiche khamna thei, hitia min a addict chu, a addict jing lai ta tu chung emergency tah a ahung kikham hi mi tampi nasatah a gentheina ato lo ahi. Chuteng tah jongle, hiche khamna thei kibol jeh a hin, Nagaland gamsunga dukan ho in jong akichu tho jing in, video jong tumasang jep a chun ahung viral in, aman akal jeh a, chuteng tah le neh ho, hiche tobacco jong lhom ta, hiche a chu um kham kham chu mi tampi kichu tho a, akichoh uva, kiva ding jing u, hichan geiya chu min khamna thei angailut ahi. Aphatmo dan dan chu Pathen thu kingailu ahi kiti le vang chu ngainom um ding ahi. Ahile, hiche toh kisai a hin mi tampi in tuni khoa ihet diuva deium le isei jiu, avela sei kit talou ding, gel kit talou dinga deium chu ipi ham iti le, mi tampi hin talab, biri, khaini, jat chom chom ho hi akineh a le khohsa lou. Ahivanga konkhat chun ju ham khat chu ahin don kit na le hin nasatah a kimuda kit jing ahi. Kivetda kit jing ahi. Ju hi ase hi a, talab, biri, tobacco lang toh kisai ho hi aphadan a kigel loi jong um kit ji ahi. Ahin achomlam tah sei dingin vang, Pathen a dingin chonset alen le aneo um pon, biri nepa chonset asang chom ahipon, anem chom ahipon. Ju donpa jong anem chom asang chom ahipon, ani gel a kibang ahi. Hiche jeh a hi khamna thei jouse hi asetna kibang soh kei ahi ti isuhmil lou diu ahi. Mi tampi in khamna thei hi, hitia chun igel jiuvin, ju bou ngol ding, talab ne ho chu kidon talou, kiphoh talou, insunga khaini ne ho chu kiphoh talou, ken vang, ken vang hiche hi kadei pon, Pathen thun jong adei pon ahi. Ju donpa jong pho ding, talab ne nu jong pho ding, khaini ne nu jong pho ding. Hiche a chu aphatna dinga hil ding ahi. Hiche ani gel a kibang ahi. Ahile, hiche biri, khaini, talab hi mi tampin asepoi, apha e iti chet lou vang uva chu, khamna thei number 4, biri jat chom chom a sang aphadan a igel u ahi jeh a chun, lhangphong tan chu ine thei uvin. Ju ho chu mi lah tah tah a kichip thei lou chu. Ahilouva number 4 mi lah tah a kikap thei lou chu. Hiche a chu mi tampi in ju toh biri ho sanga, sorry, number 4 ho sanga hi anem nung jep dan a igel u ahi. Ahivang hiche chu hilou ahi. Ajeh chu aneo pen a biri ham, khaini ham khat, talab ham khat ahin neh, mi in ane thei lou ho koma nangin nahin khia, nahin neh khu, anam khu ichan gei ham khat a mi chunga effect nasatah lhun doh ahi. Lou them ai them miching hon khamna thei adeh a khaini biri ho, biri khu deh deh hi achep pa sanga chep thei lou hon anam ajah uva athoh lal khu amaho dinga effect len jo ahi atiuvin. Hiche na jong hi no smoking, no smoking kiti ji chu. Gari chung hihen, ahilouva le hostel, ahilouva restaurant, jat chom chom hotel dunga hitia no smoking kiti ji ahi. Hiche hi kimoh sei sei hilou ahi. Hiche jeh a hi nang khaini neh, nang talab neh, nang biri chep chu aneo pen nagel vanga nang sanga nakoma hon athoh lal ahi. Hiche chu hoitah a gel a le mi khat hinkho nasuhchompi be tina ahi, namu thei lou vanga chu. Hiche kah lah jong hi igel them diu pa hi apoimo akisa lheh jengin ahi. Experience keima tah in jong nasatah in kanei thou nan, biri khaini talab kiti ho ahin. Hiche na hi, kei sang sang experience nei tahtah nom diu hin, hiche jeh a hi, khat kham kham kasei hin, experience nei ho dehdeh chun, ha seilouva jong ihetsa diu ahi jeh a chun, ha explain dau hitin. Hiche hi aphat le aset lou, asetna, ahilouva le, hiche ha explain louva jong ihet diu chu ipi ham tile hin, ju le biri asetna akibang e, ti pa chu ihet u le ahi jengin ahi. Alangkhat a, judon kiti jong hi tulai tah hin aha che lheh jengin. Judon khat chu mi in koiman imacha asei lou ahi. BA, MA hihen lang, ahilouva jat chom chom a miching mithem hijongle chun, judon khat nile min nathu alah talou ding ahi. Ajeh chu Bible in ju kiti hi nasatah a akham ahi. Biri, khaini, ganja kiti ho, adang dang kiti ho chu Bible in amo asei, amo asei pon, kimu jong kimu behseh lou ahi. Hiche asei lou vanga jong apha e tina ahi kit pon ahi. Ju khamnathei kiti ho hi, khamnathei kiti ho ahung kisei tengle, khamnathei jouse ahop ahi jitan. Bible in ju chungchang jong hoitah a aseina chun, ju kiti mi daicha-vai a pang ahin, khamnathei kiti jong hi kinah kibouna tah ahibouve. Hijeh chun koi koi hijongle, khamnathei a lop ma chu miching ahipoi, ati chu hiche a aseina ahi. Ju amin phah vanga chu khamnathei jouse jong ahop tha ahi. Bible alhem alhem a kisei ahijeh in, ihetthem ji diu ahi. Khamnathei a lop kiti chu miching ahipoi, ati hi Proverb bung 20 chang 1 in asei ahi. Hiche tulai jin dum chep, churup, biri chep, mi khat tou akimu a le hin, akimel khit jin, mi khangtou lou ahi tin, jachatna tah in akila jin ahi. Hiche bang chun, judon le jukham khat tou akimu le, bol lou ding, ahilou bolpa, bolnu in akigel jin. Tukhang a mi ho hi, chihna thepna thupina lama jong kitet ahitah jeh in. Khamnathei don hihen, neh hijongle, aphabep aum thei pon ahi. Hichea konin mi khat lhohbu asen, lungchang asusen, thajung atongkhan, sum aheh in, chuteng tahle athin le kal ho asen, cancer natna jat chom chom in mi anatsah in, kinah kibou tampi jong asosah jin ahi. Aphatna ipi ham? Tot toh gop tah toh komin gasei leu hen. Judon kiti aphatna hi, bu a ngansi thei lou ahi. Tui a jong ngansi thei kit lou. Tulai a judon Christian mi phabep in, Paul in Timothy komin, nadamna dingin judon in, ati nai, ti hilai kah ho, ti First Timothy bung 5 chang 23 a kisei ho ipansatna jiuvin, i-o long long jiuvin, idon jiuvin ahi. Tulai judon hon, ju hi damna ding tia ahai hai ja athol lhah uva, adon diu ham? Ahilouva lou medicine hi ahai hai ja kithol lhah, kimu kha am ti jong hi igel jiu ngai. Ju themcha khat don a, ahilouva neocha khat kadon in, phat jousen tin damna kanei kiti hi tulai um thei behseh talou, koiman ajo lou ahi. Hijeh chun ju kiti hi tep ma jong tep kha da ding chu hung phajo ding dan in akimu tan ahi. Bible phatea isim le, Bible in judon aphal pon ahi. Proverb bung 20 chang 1 na hoitah kimu, Corinth thot khatna bung 6 chang 9 langa hoitah kimu ahi. Achuteng tahle, hiche khamnathei bol ho hi, vangam lut ponte ati jang kei jeng ahi. Houin in athei da ho chu, vangam in jong athei da ahi. Mi hi ju akham jou teng, kho hi akihe ji tapon. Paul in jong Galatia mite koma chun, judon phatlou dan hoitah hin ana sei jin ahi. Chuteng tahle Ephesi bung 5 chang 18, First Thessalonica bung 5 chang 22, Corinth thot khatna bung 3 hoitah hi langa jong judon chungchang hoitah asei ahi. Christian khat chun ati pumpi chu thengsel a koi hen ti hi Rom bung 12 chang 1 in jong asei kit ahi. Pathen in mipha ahi ati hon ju adon pon, miphalou ahi ati ho chachan bou ju adon ji a, khamnathei abol ji. Hiche dan chu Christian dihtah chun ju adon lou ding, khamnathei abol lou ding, Bible in jong ase thet bol un lang, apha chu kolchah jouvin, atin eihil uvin ahi. Khamnathei jat chom chom jouse isei, khamnathei jat chom chom jouse jong isei nau ahi. Ju sese a kiminphah vangin, judon ho sese a ding kisei in ilah lou diu ahung phan tin, chuteng tahle khamnathei bol jeh a hin, tulai mi tampi in igamsung uva addict tampi aumin, rehabilitation tampi tah akisem doh in, houin tampi tah akiphut doh e ti kija khalou, houin hoi akisem be kiti kija khalou, rehab center hoitah tah akisem be in, apung be in, kitingen, kitingen chu, chuchu kipa ding hilou be ahi. Rehab aum lai a, atam lai chan a chu, khamnathei bol jong atam cheh, atam cheh tina ahi. Churachandpur gamsung, Sadar Hills gamsung, lampi twi kah a, imutna ding, gena ding, khojat lah, lupna nom tahtah, in nom tahtah, hijat lah a, lum louva, lampi athang adol lah a kijam ho khu ipi jeh ham? Hiche khamnathei jeh ahi. Hiche chu pha ham? Phalou ahi. Ahilouva le tuni chan geiya koima nungan sei louva, for example, tulai igamsung uva thang ta chu. Lampi sema sum dong dong jing, neh ding, chah ding, koiman apeh nom lou pat a last upai a hichu abol u ahitan ahi. Hiche tobang igel a le, pohnat umtah igamsung u ahi. Chuteng tah jongle, Kukite hi khamnathei neh le don lang seh ahipon, business lang jat chom chom a jong sum le pai holna lam le jong ikhangtou lheh jeh uvin hiche hi lainat umtah ahi. Tulai gal le tol nei lai ihiuvin, black business, khamnathei business a kibol jeh ahin. Ijat ham khat min einoise uvin. Atheng theng a sei dinga, kani lei ibol uva, black business ibol uva, khamnathei ibol jeh tahtah uva min hitia chu houna inei uva, gal jong eibol khom uva, pansatna jong einei u ahi ti hi tuni chan geiyin koiman igeldoh pouvin. Kani lei jong ibol uvin, kani business jong ibol uvin, black business sum tampi um uvin, in le lou tampi kisah uvin, khamnathei jat chom chom, drugs jat chom chom, ju, hiti chun ijoh uvin, business jat chom chom hi ibol gam tau hi, hiche igel a lainat umtah ahi. Mi tampin kani bol chonset ahipoi. Mi tampin kani kabol a kona, ka inchen kakisem da, sum le pai tampi kamu a, hiche nathou ham, mi tampin aseiyin. Abol hon vang hiti chun aseiyin, abol lou hon vang adem kit uvin ahi. Adem hon jong hin bol kit u hen lang le, abol ho, abol lou ho, kidem kit, hiti chu kidem tona khang hiding ahi. Hiche lai kah hi Bible thu pang ji talou ahi. Bible ipi asei a, chuteng tah mi ho khun, hoiya ahin kilah a, hiche khu asei ham. Adem ho khun, hoilai thu ahin kilah a, hiche asei ham, ti jong khol dot dot talou, amaho sei chu apha ham, ngah thei ham, ngah mo ham ti jong khol talou. Sum muna ding, tona ding ipot le, mi toh kinil jing, kidil jing, hiti chu, hiche khang chu ahitan, phamo akisa lheh jengin ahi. Tuni kho a sei nom chu, kani lei bol jong chonset, sum lo a, kani lei bolna a sum lo a che jong chonset. Mi tampin kani lei bol a che hi chonset ham. Ahilouva le anatong a che jong hi chonset ham, ti jong hi mi tampin igel jiuvin, hiche ho jong hi isei nom u chu, atongpa le sum hol a che ho jong chonset ahi. Ajeh chu asum hol a che hon jong black business a kona sum hung kiladoh imu uva, hiche chu sum ikilo u ahi, atheng theng a sei dinga chu. Hiche kah lah hin gamtin gamtang tampi pansatna ihin nei kit mai thei u ahin. Ajeh chu kani lei bol chonset ahi itiuvin. Hiche chonsetna muna sum gane thei a, gakilo thei jong chu ase ahi. Ahin vang tuni kho a hin ikimu dan uva isei u ahipon, keima tah in kasei nom chu, kani lei bol ho, chuteng tah le biri chep ho hi, asetna abona kibang soh kei ahi, alen aneo atum umlou ahi. Tunin biri khaini ineuvin, mi lah lah ineuvin, ichate in, inu le ipa in, boi nahih in, ahilou hepa neta in, tin ikikham uvin ahi. Hibanga chu igel thei ngau ahi, kani lei bol jong hi. Aset ahetna sasa uva, talap biri khaini ineh u ahin, chuteng tah le kani lei jong aset ahetna sasa a ibol u ahi. Hiche na hi, mi konkhat in, biri ho jong aset ahetna sasa a aneh chu, achep chu, ngol dinga ha kibol hi chu. Hiche banga ho, kani lei ho jong aset ti het diu, iti tah le kangah ding ham ti jong hi, ikihambol diu ahi. Hiche na hi, tuni kho a khamnathei chungchang jat chom chom ho hi, isei nauva, eiho tahsa thenna ding, eiho khantouna dinga kiseidoh um jongle, phatchompina inei u hitin, Pathen in igamsung uva hin black business khamnathei jat chom chom a konin, Kuki chate eivengdoh jing tauhen.